ile razy już Art System brało udział w targach Festival Marketingu. Nowy twist, jeżeli chodzi o graficzną oprawę naszego stoiska. Postawiliśmy na dodatki graficzne, których używaliśmy w naszych akcesoriach, takich jak katalogi, broszury. Chcieliśmy troszeczkę przyciągnąć wzrok naszych przechodniów, to oczywiście się udało. Na tej edycji zgłosiliśmy nasz kaseton Art Frame Lumina RGB do konkursu, który oczywiście wygrał.